Una angut, tassalu USA præsidentia, nunarsuarmioqatitsinnut nunatsinnilumi kingullertigut pisitseqisoq, nunatsinni ernumatitsivoq. Massakkut pissutsit immaqa qatsunnarsisutut ipput uannut. Aarlerisaarinerit, sisaarinerit, taamatut inissisimaneq. Toqqissisimananngilaq. Inuugujoq, Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aallakaatitsivitsinni pulaartorissallutigu Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. USA Kalaallit Nunaata tiguarnissaanik siorasaarummik piviusunngortitsissappat qanoq qisuariartoqarnissaanik Frankrigi ilini peqatigalugit pilersaarusiuleruttortoq Frankrigip nunanut allanut ministeria oqarpoq. Frankrigip nunanut allanut ministeriat Jean-Noël Barrot nunatsinnut siorna aggustip naalernerani tikeraarpoq. Nunanullu allanut ministerip Tysklandip Polenillu nunanut allanut ministerii ullumi ataatsimeeqatigissagai pilersaarutaavoq. Iliuuseqarusuppugut, Europamili suleqativut peqatigalugit taamaaliorusuppugutut. USA-p præsidentianut Donald Trumpimut Kalaallit Nunaata USA-mit tiguarneqarnissaa nunap isumannaatsuunissaanut pingaaruteqartoq USA-mi præsidentip illorsuaniit marlunngornermi unnukkut nalunaaruteqarpoq. Soorunamilu USA-p sakkutuuinik atuinissaq naalagaanersap periarfissatut isigiuaannarpaa. In 2020, in the United States, USA-lli nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop Amerikamiut Kalaallit Nunaannik sakkutuulersorfiginninnissaat itigartippaa. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters naapertorlugu Frankrigip nunanut allanut ministeria Rubio oqaloqatigereerlugu taama oqarpoq. USA-p nunanut allanut ministeria Marco Rubio oqarasuaatikkut ippassaq oqaloqatigaara taamatullu periaaseqartoqassanngitsoq taassuma uppernarsarpaa. Sakkutuulersortoqarnissaa itigartippaa. Danmarkip nunattalu Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Marco Rubio piaartumik ataatsimeeqatigiumagaat nunanut allanut naalakkersuisoq tusagassiorfinnut ippassaq nalunaaruteqarpoq. Taakkuupput aamma, Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, danskit nunanut allanut naalakkersuisuat Lars Løkke Rasmussen peqatigalugu USA-mi nunanut allanut naalakkersuisoq Marco Rubio. The immediate reality is that unfortunately, and sadly, but unfortunately, Piffissami qaninnerpaami ataatsimeeqatiginissaanik noqqaassuteqarput. Ataatsimeeqatigiinnissamik noqqaassuteqarneq sakkortusisaq USA nunarput pillugu oqariartuutigisaqattaagaanut tunngassuteqarpoq. Naalakkersuisoqarfimmiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput danskit naalakkersuisui suleqatigalugit USA-mi nunanut allanut naalakkersuisoqarfik ataatsimeeqatiginiarlugu 2025 ingerlanerani saaffiginnissimagaluarlutik. Saaffiginnissutaalli iluatsitsiffiusimanngitsoq naalakkersuisoq allappoq. Piffissami sivitsortumi nunarput ataatsimeeqatigiinnissamik noqqaassuteqartarnera ajoraluartumik iluatsitsiviusimanngilaq, naak uteqqiattumik tamanna nunatsinniit kissaatigineqarsimagaluartoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, USA-p nunanut allanut ministeria Marco Rubio Kalaallit Nunaat pillugu Danmarkimi sapaatip akunnera tulliani ataatsimeeqatiginiarlugu oqarpoq. Nunatsinniit peqataanissaq soorunami allaqquneqarsinnaanavianngilaq. Soorunami tassa naalakkersuisuni ersarittumik oqariartuuterput malillugu sakkortusisamik iliuuseqarneq, aqqutit eqqortut malillugit sulineq, taavalu toqqaannarnerusumik attaveqarneq USA-mut, taanna suliarinikuuarput. Maannalu attaviginerani qisuariarput sapaatip akunnera tulliani naammassisut. Ataatsimiinnermi kikkut peqataassappat? Tassa nunanut allanut naalakkersuisuutitagut, nunanut allanut naalakkersuisuat naapissuaat. Kalaallit Nunaat præsidentip pisiarusukkaa Marco, nunanut allanut ministeria USA ullumi oqaatigaa ullut marluinnaqqissaaq. Tamatumunnga kimigiisernera illit qanoq isumaqarfigaat? Tassa soorunami uteqqiattoq ataqqinnginninneq, isumaqarneq inuiaat allat nunat allat pisiariinnarneqarsinnaasoq, taanna soorunami Ugguarpara uteqqiattuusoq aamma takutitsisuusoraa taanna ullumikkut ulluni kingullerni pisut ilungersunartuunerit. Taamatut USA-p nunatta tiguarnissaanut siungasaarummik piviusunngortitsissappat. Taava qanoq qisuariartoqarnissaanik Frankrigip ilini peqatiseralugit pilersaarusiortoq tusarparput. Frankrigip nunanut allanut ministeria oqarpoq piareersarlutik. Naalakkersuisut tamatumunnga qanoq piareersaateqarpat? Tassa Naalakkersuisut sakkortusisamik aqqutigut eqqortut suleqatit iligiit akornanni sulisoqarnissaanut iliuuseqartoqarnissaanut noqqaassuteqarnikuuvugut. Taamaammat nunarpassuit aamma takusinnaasagut NATO-mi nunat angisuut arfinillit qisuariaateqaqqammerput tapersiillutik nunatsinnut, taperserlugu nunat tamalaat akornanni inatsisit malinneqartussaasut. Taanna Naalakkersuisut sulinerminni pimoorussivissorluni ingerlanerminni ilaatigut takkuttut ilaanniippoq. Taamalu nunatsinniit USA-p oqaloqatigineqarnissaanut Naalakkersuisuniit ilissi qanoq piumasaqassavisi? Suut anguniarpisigit? Tassa Naalakkersuisuninngaanniit toqqammavigivarput aqqutigut eqqortut ataqqeqatigiinnerlu aallaavigalugu suleqatigiinneq ingerlanneqassasoq. Suunuku aqqutigut eqqortut tassani pineqartut? Tassa taamatut naapitsineq, oqaloqatigiissinnaaneq, tusagassiorfiit aqqutigalugit tiguaanissamik oqalunneq unitsillugu. Toqqaannarnerusumik oqaloqatigiinneq piusariaqarpoq. Tassa aqqut eqqortut tassaniippoq. Aamma aqqut eqqortunut ilaavoq iligiit imaattunik pissutsini iligisat nunat oqaloqatigilluarnissaat nunarsuatsinni pissutsit eqqarsaatigalugit, kisianni aamma nunatsinni tunngasumik maannakkut ajoraluartumik ilungersunalaartumik inissisimaffitsinnit. Jens Frederik, tassuugu uterfigeqqissagutsigit. Folketingimi nunanut allanut tunngasunut ataatsimiititaliaq marlunngornermi unnukkut ataatsimimmat nunatsinniit Folketingimi ilaasortat marluusut peqataapput. Oqaluuserisaat ataasiinnaavoq, tassalu kunngeqarfiup USA-mut tunngatillugu attaveqarnera. Nunanut allanut tunngasunut ministeri Lars Løkke Rasmussen aamma illersornissamut ministeri Troels Lund Poulsen ataatsimiinnermut aamma najuupput. Kalaallit Nunaata Folketingimi ilaasortaatitai marluk Aaja Chemnitz aamma Aki-Matilda Høegh-Dam aalajangiisartoqatigiinnut ilaagamik ataatsimiinnermut aamma peqataapput. We need Greenland. Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqartuarneranut danskit naalakkersuisuisa periaaserisimasaat pillugu Aaja Chemnitz qanoq isumaqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaaneranni aatsaat taama ajornartorsiuteqartigipput. Aamma naalagaaffeqatigiinnerup qanoq inissisimanera misilittarneqarpoq. Iligullu uagutsinnik tapersersuinerat aamma misilittarneqarpoq. Ataasiussuseqartoqarnera nuannerpoq. Kisianni piffissaq ilungersunartuuvoq, tamanna qularutissaanngilaq. Oqaluttuarisaanermi pingaarutilimmik pisoqarpoq. Sammiinnassagut, ulluni makkunani pisut pillugit Nuummi innuttaasunik isumasiuivugut. Una angut nunarsuarmioqatitsinnut nunatsinnilumi kingullertigut pisitseqisoq qanoq isumaqarfigineqarnersoq paasiniarlugu Nuuk Centerimi angallappara. Massakkut pissutsit immaqa qattunnarsisutut ipput uannut. Aarlerisaarinerit, sisaarinerit, taamatut inissisimaneq. Toqqissisimananngilaq. Imatorsuaq malinnaanngikkaluarlunga tusallattaaginnarlugu. Kajuminnanngilaq nutaarsiassat isiginnaaqattaassallugit taannarsuaq uteqattaaginnaavikkami. Tupaallanngilanga, siorna pisumut assingusorujussuartut isigivara. Donald Trump qinigaanerata kingorna assigiittorujuttut isigivakka. Qatsunnarsivippoq tassami, ilimaginngillugit nakkannik taamatut qisuariaqqinnera. Ila malinnaaffigiliaratigut præsidentinngoqqimmalli pavanili. Taava sukakkaluttuinnarluni imaannarsilluni qatsunnarsivoq tassami. Trumpip nunarput pisiariniarlugu oqaatigiuarpaa allatigullu aamma atorfissaqartittuarnerartuarlugu oqaatigisartagaalu ima isummerfigineqarput. Qanoq isilluni aamma nunarput tiguarsinnaassuaa ikku Pituffimmiit eqqarsaatigalugu uanga meeraanernili Pituffik nalunngisarivara. Taannaannaq ajunngilaq atorsinnaavaat. Tamaat pinngikkaluarlugu. Nunatsinnut paasinarujussuarpoq massakkut killiffiat Amerikkarmiut nunarput pisariaqartikkaat. Kisianni uanga isumaqanngilanga aamma tiguarniarsarissagara qulerlugulu, ila taamaaliinnartoqarsinnaannginnami FN-imi inatsisit malillugit pisinnaatitaaffii ingerlasut taakku avaqqunneqarsinnaanngillat. Nassuiaruminaapput ila pigaluttuinnaavikkami. They put a little tiny thing like this, little tiny. Præsidentip ulluni makkunani iliuusai naapitatta ilaannut toqqissisimatitsinngillat. Naa, toqqissisimanngilanga. Ila una neriorsuutaa ullut qaangiuppata qanoq oqaaseqarniarnersoq aamma pissanganarpoq. Soorunami nunarsuarmioqataalluni toqqissimananngilaq, susoqalissapput uagut sakkussaqanngilagut qanoq iliussuugut. Taannartuuq taamatut eqqarsaatigivara. Ilaalli toqqissisimapput. Venezuelalu assersuunneqarsinnaanngitsugu isumaqarama, Kinamut suleqateqarneq, qinersinermi ataqqinninnginneq taavalu uulia aamma nipiliortorujussuusoq takusinnaavara. Taamatut oqarsinnaavunga ilimaginnginnakku nunatsinnukarluni nuna suleqatinik tiguariartussagaa. Trumpimullu ima siunnersuutissaqarlutillu oqaasissaqarput. Nunarput oqaloqatigerusukkuniuk ornillugu oqaloqatigisinnaavaa aggersaanianngikkuni. Taava suleqatigiinneq taanna. Imannak ersisaarisutut tupinnani. Orneriarlugu oqarfigisinnaagaluarakku oqarfigissagaluarpara ikanngilagut. Nunarput nuna uagut nunagaarput. Kalaaliuvugut. Toqqaannaq suleqatiginiartigut, kalaallit toqqaannaq attaveqarfiginiarlugit suleqatigerusullugillu naak taamani oqariartoqattaarnermi pitsaanerusutut isumaqassuunga. Kalaallit Nunaat puigorniaruk, nuna allatiuarniarsariniak Kalaallit Nunaat piunnaarlugu uteriiserpallaarujussuarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat innuttaasut toqqissisimanngitsut uani ilanngutassiami ilaatigut takuvugut. Toqqissisimanngitsut qanoq oqariartorfigisinnaavigit? Tassa siullertut naalakkersuisuninngaanniit paasisinnaavarput inuppassuit toqqissisimanngippata. Aamma pissutsit ulluni kingulliit pisut ilungersunartumiinnerat taanna takutitsisuuvoq. Uagut nunatsinni eqqortumik sulinissarput pingaaruteqarpoq. Uivissanngilagut aqqutit eqqortut atorlugit suleqatigiinneq nukittorsarniarsarissavarput. Tassa iliuusissarput pingaarneq. Taavalu nunat iligisagut. Taava oqaatigerusuppara aamma aatsaat immaqa taama pingaaruteqartigivoq inuiaqatigiinni ataatsimoornissarput. Ataatsimoorfissarsiuuttariaqarparput nunarput taamatut pineqarnera akuerineqarsinnaanngitsoq. Innuttaasut toqqissisimanngiissutigisaat ilaatigut tusagassiorfiit assigiinngitsunik oqaloqattaarput ilaat tiguaaniartut ilaat allatut isumaqartut. USA-minngaanniit taamatut assigiinngitsunik oqariartoqattaartut. Sorliit toqqissisimaffigissavarput? Siullertut oqariartuutigineqartut taakku tamarmik soorunami pissusissamisuunngillat. Inuiannik tiguaanissamik oqalukkaanni soorunami inuiaat taakkua toqqissisimannginneq misigissavaat. Paasilluarsinnaavarput. Kisianni naalakkersuisuni ilungersorpugut, iliuuserisariaqakkagut, iliuuserivagut, aamma sakkortut sisamik taamatut oqalunneq uninniassammat ataatsimoorluta iligiittut pitsaasumik suleqatigiinniassagatta iliuusissavut maannakkut iliuuseraagut. Aamma qujanartumik takusinnaavarput nunarsuatsinni qisuariaatit eqqarsaatigalugit ilerpassuaqarpugut, suleqatigiiffeqarpugut pitsaasunik, taakkulu aqqutit eqqortuusut malillugit sulisariaqarpugut. Toqqissisimannginneq taanna aaqqinneqassappat innuttaasut takornarni? Qanoruna toqqissisimasariaqartugut? Tassami toqqissisimaffigisariaqarparput maannakkut sulinitsinni nalimmassaaneq taavalu ullut nalinginnaasut, suleqatigiinni nalinginnaasut ornikkigut. Taanna naalakkersuisuninngaanniit pimoorupparput. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, qujanartumik periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Taavalu timersornerup silarsuaanut. Ukioq 2025 timersornikkut qanoq angusaqarfiusimanersoq kingumut qiviarlugu Sisimiuni timersortartut pisarnertut nersornaaserneqarput, nersornaasiisoqarmallu malinnaavugut. Sisimiuni timersortartut ukioq 2025-mi angusaat nersorniarlugit arfininngormat timersortartut ulloqartinneqarmata nersorniutit arfinillit borgmesterimit kommunalbestyrelsimilu ilaasortanit tunniunneqarput. Ukioq 2025 timersornerup iluani nuannersorpassuarnik pisoqarfiusimasoq aammalu timersuutini assigiinngitsuni pissartanngorniunnernik illoqarfitsini tamaani aaqqissuussiffiusimasoq kingumut tamatta qularnanngitsumik nuannersumik eqqaamasaqarfigivarput. Timersullammak 2025 tassaavoq kulturita ilaanik tammatsaaliueqataasoq qimussertartuullunilu qajartortartoq Nukannguaq Knudsen. Silap qanoq innera imaluunniit silamit atugassarititaasut aporfiginagit sungiusarnini ingerlattuartarpai. Ilikkakkani aammalu aataminit ilisimasani timersoqatigisartakkaminut meeqqanullu ingerlateqqinniartarpai ilaminullu kaammattuiuartuulluni. Iligiit pineqartut meeqqaniit utoqqarnut unammersuarneq ulorianarsinnaasoq, nukkiorfiusinnaasoq pikkunarsinnaasorlu angusaqarluarfigivaat. Ukiup iligiivi toqqarneqartut tassaapput Qajaq Sisimiut 2025-mi qaannat unammersuarnerat Sisimiuni ingerlanneqarmat aaqqissuisut. Unammersuarnermilu peqataatitaasa 20-t, guldit 14-it, sølvit 10-t, bronzillu 21-t pissarsiarisimavaat. Sungiusaasullammattut toqqarneqarpoq Majak Heilmann, SSP, langrend. Illup iluani silamilu aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluunniit akunnerpassuit atorlugit sungiusaasarpoq. Sungiusaallammattut toqqagaasoq ujakkaartartoq Majak Heilmann ukiorpanngortuni ujakkaartartoqatiminut sungiusaasuuvoq. Ukioq manna piukkunnaatilik tassaavoq Hanna Nielsen Kleist. Piukkunnaatilittut innersuussat arfiniliusut akornanni assammik arsartartoq 17-inik ukiulik Hanna Nielsen Kleist toqqarneqarpoq. Sungiusaraangami aammalu unammigaangami assut sukataartarpoq angusaqarluarnissaq angorusullugu. Maligassiuisumik toqqaasoqarmat toqqarneqartut marluupput. Nuka Marti aamma Jonna Maria. Maligassiuisuuvusi tupinnartut nuannaartunartullu. Nunaqqatitsinnut takutipparsi kinaluunniit timimik aalatitsinissaminnut periarfissaqartoq. Ujakkaartartut Nuka Martin Lynge aamma Jonna Maria Larsen innarluutillit 2025-mi unammersuarneranni Special Olympics World Winter Gamesimi angusaqarluarsimapput. Jonna Maria Larsen nunatsinni siullersaalluni oqaluttuarisaanermut ilanngulluni guldtinnappoq. Nuka Marti inuunermini aatsaat taamak sukkatigisumik 5 kilometeri ingerlallugu inuttut aamma Italiami rekordiliilluni. Kajumissaammut innersuunneqartut sisamat akornanniit toqqagaapput SSP arpattartuneersut Anton Abrahamsen aamma Daniel Brittle sungiusarnerni eqeersimaarlutik ikiuulluartarmata maligassiuillutillu. Nersorneqartut saniatigut soorunami qujaniarfigineqarput sungiusaasorpassuit aammalu timersoqatigiiffinnut kajumissutsiminnik suleqataasartorpassuit. Qujanaq ilisseqarmat, qujanaq nunaqqatigigassi. Qutsavigalugit pattaaterujussuarniartigit. Inuusuttut arlaqartut timersuutinillu assigiinngitsunik ingerlataqartut maannakkullu Sisimiut avataani ilinniagaqartut angusaqarluarsimasut nersornaasiinermi aamma eqqaaneqarput. Taamaalilluta Qanorooq tupinnanngitsumik USA-leriffiungaatsiartoq naammassinialerparput. Tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat KNR Radio aallakaatitseqatigalugu toqqaannartumik USA-p nunatsinnut pissusilersuutaa pillugu oqallitsitsineq aallakaatinneqassaaq. Tamatumuunalu immikkut ilisimasallit oqallitsineqassallutik. Siullermilli silamik ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.